Tuni-a hih Lai Siangtho bulphuh in ah i gen nop a thulu khat bang guan na hiam cih leh, kuate vantung gam tung ding cih thu hi. Nungzuite in ah Jesu kiangah bang thu khat na na dong uh hiam cih leh, vantung ki-ukna sungah kua lianpen ding ahi hiam cih thu a na dotna tungtawn in ah Topa Jesu in ah a na dawnna kammal ahi hi. Nungzuite in ah dotna khat tawh a na dot pen Topa Jesu in ah dawnna nam nih tawh na na dawng a, Jesu in ah a na dawnna masa pen vantung gam lut theih nading thu tawh na na dawng hi. Note kikhel in ah naupang no khat na bat kei uh leh vantung ki-ukna sungah na lut thei ngei kei ding uh hi, na ci ngeuzen hi. Tua pen Jesu in ah a masa dawnna nam khat hi. A nihna bangin na dawng hiam cih leh, hih naupang bangin a kiniamkhiat mite vantung ki-ukna sungah a lianpen hi ding hi. Jesu in ah nam nih tawh na phi a, a phina masa vantung gam kuate lut ding cih hi masa hi. Nihna ah vantung gamah kua lianpen ding cih thu hi. Kikhel a naupang na bat kei uh leh kuamah vantung gam tung lo ding. Jesu in hih thu a na genna pen kuate kiang ahi a? A nungzuite kiang hi zen ahi ve. Kikhelna a neih kei uh a, naupang a bat kei uh leh vantung gam tung lo ding cihna hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah vantung gam tun nadingin ah a na bulphuh mahmah bang hiam cih leh kikhelna nei ding cih hi limlim phot hi. Biakinn bangzah vei na pai leh ci lo hi. Lai Siangtho mun bangzah na lot ngah leh vantung gam na tung ding ci lo hi. Sumpi tua zah na piak leh vantung gam na tung ding ci lo hi. Topa Jesu in a na gen bang hiam cih leh, note kikhelin naupang na bat kei uh leh vantung gam na tung kei ding uh hi, ci mawk ahih manin ah vantung gam tun theih nadingin ah, a step a masa penpen, a kal masa penpen bang hiam cih leh kikhelna hi mawk hi. Ute naute, tuni-in ah nang na kikhel hiam? I kikhel hiam? Kikhelna i neih kei leh i nu sung panah i suah pianpih dikna, pianpih hoihna, pianpih siamna tawh kuamah vantung gam tung zo ngei lo ding hi mawk hi. Kikhel un a cih tak ciangin ah zu ne ne khat zu ne nawn kei hen cih ciang bek hi lo hi. Migilo khat in ah gilo gamtatna teng nusia in ah a hoih gamtatna in gamta hen cih bek hi lo hi. Ute naute, tuni-in ah leitunga i suahpih i lungsim hoih mahmah kha ding hi. Bangzah in a hoih ta leh, bangzah in a kicing ta leh, bangzah in leitung mite in ah hoih mah si e, hong pakta kei mah leh, Pasian kammal in bang gen hiam cih leh kikhel in. Na kikhel kei a, naupang na bat kei leh vantung gam na tung kei ding hi, ci mawk hi. Tua kikhel cih kammal lian pen bang tawh na kikim hiam cih leh kisikna, repentance tawh a meaning, a kammal a kibat loh hangin ah a deihna kibang hi ci. Note na kikhel kei uh leh a cih mah bangin ah note kisik kikna na neih kei uh leh a ci. Ka tot lampi man lo hi. Hih lampi tawnsuak leng a sawt lo in ah ka mai-ah lampi bei ding a, mong nei lo lei kawhawm sungah kikithei ding hi. Lam pai kawmkawm in ah mi khat in ah a paina lampi nuam ta leh a tawpna sihna om hi cih pen hong phawk thei ahih manin ah, tua hong phawk tak ciang sihna mun a tun ma mei sa mahmah bang hi in tuat lehang, meilum themkha nangawn a ciap ma, mate, meikhu gim a zak ma in ah tua ngaihsutna lungsim hong nei a, paipai mawk leng meikhukpi khat sungah tuak mawk ding a, pai phawk theihna ngaihsutna hong neih tak ciangin ah hong kihei a, mate, a ngaihsutna hong khel, change, a ngaihsutna hong khel in ah turn around, mate, hong kihei kik. Tua hi repentance. Note kikhel in a cih tak ciangin ah note kihei kik in, na totna lampi man lo hi cih na theih khit tak ciangin ah pai teitei nawn lo in ah, na phawk nini, na phawk hunhun in ah, na phawkna mun panin ah kihei kik in ah, change, mate, na direction i masuan laih in ah turn around, nunghei kik in ah ama na lampi ah kalsuan cihna hi mawk hi. Nambat nihna ah vantung gam i tun theih nadingin ah Topa Jesu in ah a thu nihna bang gen hiam cih leh naupang a bangte ci ve. Kuate vantung gam tung ding? Naupang a bangte ci hi. Mi khatpeuh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi ci-in ah a hilh tak ciang Nicodemus in lamdang sa lua. Bang thu na dong hiam cih leh mi khat a teek khit ciangin bangci suah theih kik ding ahi hiam? Jesu in ah bangin na dawng hiam cih leh a mantakin kong gen in ah mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi ci. Tua manin ah kikhelna, ahih kei leh pianthakna, ahih kei leh naupang khat bat kik theihna cih pen mihingte in sem thei lo a, Pasian nasepna hi. Vantung gam tun theih nading lampi chet nih lian bek kigelh hi. Khatna kikhelna, kikhel in. Nihna ah naupang bangin cih thu hi. Tua tegel i zuih zawh leh tuni-in ah vantung gam tun nading lampi Jesu in ah nungzuite tungah a na gen Pasian kammal ahih manin tuni-in ah i Lai Siangtho bulphuhna tungtawn ah vantung gam ka tung ding hiam cih pen na ngaihsun lecin, tua thu nih na ngaihsun lecin na tun ding le na tun loh ding pen nang le nang kithei ding hi teh. Kuate vantung gam tung ding hi hiam? Naupang a bang mite vantung gam tung ding hi ci ahih manin ah tu-in ah tomcik khat in ah naupang a bang mite vantung gam tung ding ci ahih manin ah naupangte zia tawm en ding hi hang. Khatna ah naupang khat, naupang i lungsim i cih pen bang tawh kibang hiam cih leh a kimaisak pahpahte hi. Naupangte pen a kimaisak pahpahte hi. Kitawng kha thei mah uh hi. A tawi khatpeuh tawh zong kisat kha thei mah uh hi. Ni khat khat, ni nih nih a lungsim uh a kem lo hi. Tu mah in ah kitawng kha thei mah uh a, tu mah in ah a kimaisakte hi. Jesu in ah naupang na bat kei leh a cih tak ciangin ah tuni-in ah kum 20, kum 30, kum 50 pha khin leitungah kum a picing khin mite kitotna kiselna i neih tak ciangin ah vantung gam tung ding mi na hih leh naupang na bang un a ci ve. Ka sih masiah mangngilh kei ning cih lungtang khawng i neih leh vantung gam tung ding sayen ah a pa lo pawl kikha thei hi ve. Tua ahih manin ah vantung gam tung ding sayen ah a pa, Pasian a um, a kikhel, naupang a bang mite in ah mite mawhna ciamteh lo hi. Mite mawhna maisak hi. Naupang bangin ah, bangci dia, a kimaisak pahpah, kimaisak pahpahna lungsim i neih leh tua pen Topa deihna hi a, vantung gam lampi a tawn mite in tua bang lungsim i neih ding hi. Kolose a lian 3 a neu 13na bang na gen hiam cih leh note lakah khat le khat a kilungkim lo na om uh ciangin khat le khat na mawhna uh kimaisakin na kihuh ciat. A nihna naupangte i zia, a nihna bang om lai hiam cih leh kiniamkhiat in hilh thei uh hi ci ni. Kiniamkhiatna tawh kisai in denin ah tampi gen khin hi hang. Hilh theih, teachable, gen nuam, tawm khat gen hi hang. Naupangte pen kihilh thei hi. A neu cil un ah bangmah thei lo in ah a kikhangto vive hi. Ahi zongin ah mucu kahto in ah tua pan ah kindergarten cihte kahto in ah tan lang tan khat tan nih a kahto hi hang. Lai kungtawi zia ding nangawn a thei lote hi hang. Mucu panin ah sangkahna pan damna lai kungtawi zia ding kihilh in ah, egelh zia ding kihilh in ah, mate lai pai zia hong kihilh tawh in ah a tawpna limtakin ah i lunggulh bangin ah i lungsim bangin ah gelh thei hi hang. Tua pen i gelh theihna bang hiam cih leh teachable, hong kihilh thei, hilh theih dinga om cihna hi ve. Vantung gam a tung ding mite hilh theih dinga a nungta mite hi. Leitungah hilh theih het loh mi om mawk ahi ve. Tawmkhat hilh sawm leng a lehlam nga, hilh sawm leng pusuak, hilh sawm leng taimang, hilh sawm leng lusupah mi tampi tak om mawk hi. Vantung gam tung ding mite in ah kihilh thei hi, thu duh uh hi, thu ngai uh hi, thuhilhna mangsiam uh hi cihna hi. A thumna naupangte zia bang hiam cih leh pate thu mang uh hi. Mate, Pate it bek hi lo in ah pate thu mang ahi ve, i tate nen leu cin maw. Khualak vakvak i tun tak ciangin ah bangmah puak kei phial taleng i aw a zak nak uh leh konggi hong zak nak uh leh, "Pa, pa, pa," ci-in hong sam lian uh hi. Tate lungsim tua dan hi mawk ahi ve. Vantung gam a tung ding mite in ah, bangci dia, itna, ta in ah pa a it mah bangin mate, pa in ah, ta in ah pate thu a man mah bangin ah, tua bang lungsim, naupang lungsim ci ni maw, kinaina hoihtakin nei mawk ahi ve. Note kikhelin naupang bangin ah na pate thu mang loin, naupang khat mah bangin ah na pate na it theih kei mawk uh leh vantung gam tung kei nute a ci hi zen ahi ve.